Ниж къватӀир рахъанани Хьаргабиса Буйнакскиялде, ниж щула Хвалжал-Махире, мацӀ бичӀчӀуларо. Лавашаре тӀаде рахун Урмаре щведал мацӀ бичӀчӀула, погодаги батӀаяб батула. Дураса гӀудуре рещтӀула Жунгутале, гъура лъарагӀ ратула, мацӀги бичӀчӀуларо, погодаги батӀаяб батула. Амма шагьарабахъ киналго данделъун ратула. Сунца нилъ данде гьарурал? Анашаялъищ? Яги Дагъистаналда кутакаб абун беццулеб коньякалъищ? Яги хурзабахъ бекьулеб доцо умумузул чӀахӀияб табакалъищ? Сунца? Исламияб диналъ. Гурищха? Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола: بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Дуниялалъул рукъу бугебщинаб жуйила, авараг, дуца нафакъаялъе кьун букӀараб анани, дуца гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъи гьабизе букӀичӀила. ولكن الله ألف بينهم, Аллагьас гьабунила гьезул ракӀазда гьоркьоб цолъийин абун. Гьеб ккола Суратул Анфалалда хъвалеб, амма Сурату Али ГӀимраналъул 103-абилеб аяталда хъвалеб ккола, гьединанго ракӀал данде гьариялъул рицулеб аяталда нахъ: فأصبحتم, нужги лъугьанила, بنعمته, Аллагьасул нигӀматалдалъун, диналдалъун ва нужехъе расуллъун витӀарав аварагасдалъунги, МухӀаммадидалъун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдалъун, إخوانا, вацаллъунин абун.